vaatame siit uuesti. Seda olukorda, aga jah, korralikku tugevat lööki sealt ei tulnud ja nüüd on juba Sillamäe omakorda siin. Oi, oi, mida üritab! Oi, mida teeb tuu põõkin selles olukorras! Üle puusa täpselt tagumisse posti ja see läheb nüüd küll iluväravate toppi. Siin ei ole küsimust ka absoluutselt. Aleksandr Dubõkin. Natuke peab õnne ka olema ja Dubõkini supervärav üle puusa 2-0. Sillamäe Kalev juhtimas. Näeme nüüd, siit ta tuleb Dubõkin karistusala joonel. Kääridega ja Smiško on täiesti võimetu. Taha posti ja 2-0. We'll be right back.